Enggak ada. Baru sebulan ya kita ada. Baru sebulan. Iya, sebelum lebaran, sebelum bulan puasa ya. Mas Aceh udah lu ya? Mas Aceh udah seminggu yang lalu. Terus betul enggak? Enggak ada. Vaksinnya gimana nih kan Bapak makan gimana kelanjutan vaksinnya? Nanti di booster ya di sebulan lagi. Sebulan lagi. Ya. Sekarang tanggal 13 ya. 13 tanggal 6 ya. 13 bulan 6. Pas sebentar lagi tanggal 13 bulan 6. Ya itu, itu nggak boleh mandi dulu, nggak boleh terlalu exercise, jangan terlalu capek dulu, jangan keluar rumah dulu, sama segitu ya. Berapa kali vaksinnya biasanya? Ini booster sekali. Ya. Berarti tanggal bulan 6 ya. Berarti sekarang tanggal 13, ini tanggal 13 lagi. Nanti setelah itu baru setahun sekali. Setahun sekali ya.